Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. L'Ozempic, te iʻoa ia o teie rāʻau tei ʻūʻana roa i te fenua Marite e te fenua Farāni, rāʻau hāmanihia nō te rapaʻau i te maʻi ʻōmaha tihotā, rave rahi ra mau taʻata e faʻaʻohipa ra iāna nō te faʻatopa i tōna kiro, te uiraʻa, mea maitaʻi ānei nō te ea, pāhonoraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Te papa ʻaiparau, te ʻōpuaraʻa ia i ravehia mai e te tāʻatiraʻa reo UPF, te fā o te haʻafaufaʻaraʻa ia i te mau reo māʻohi, nā roto ānei i te ʻāparauraʻa e te raveraʻa i te tahi mau haʻutiraʻa, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, ia Ihirau Piton, peretiteni nō te tāʻatiraʻa reo UPF. Hoa here mā, i Faʻaʻā, ʻa tahi hepetoma i teie nei, te ʻiritiraʻahia te heiva nō te taurumi, topahia te iʻoa Te ora, te mana e te nātura, te tautoʻoraʻa ʻia ʻōperehia teie ʻite, e ʻia rahi atu ā te taʻata taurumi i te fenua nei. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō Faraire nei, teie ia parau nō teie rāʻau l'Ozempic, rāʻau teie ʻo tei ʻūʻana roa i te fenua Marite, tae noa atoʻa atu i te fenua Farāni, rāʻau atoʻa ra ʻo tei faʻaʻohipa atoʻahia i te fenua nei, ʻia au te reo o te mau taote e mea ataata roa tōna faʻaʻohiparaʻa, inaha, ʻia rave anaʻe hōʻē taʻata i teie rāʻau, e piti ia faʻanahoraʻa, e topa ānei te kiro, ʻaore rā, e roaʻa atoʻahia te tahi mau fifi i niʻa i te parau o te ʻōmaha tihotā. Te mau pūʻohuraʻa a Jeanne Tinorua e Liora Bunick. Te Ozempic, e rāʻau teie ʻo tei hāmanihia nō te rapaʻau i te feiā e ʻua roʻohia i te maʻi ʻōmaha tihotā faito piti, tae noa atu i te maʻi poria. ʻUa tae mai i te fenua nei i te matahiti 2021 ra, i roto i te tahi mau fenua nō te ara, ʻua hahi ʻē tōna faʻaʻohiparaʻa. I te mea hoʻi, e rāʻau teie ʻo tē faʻaiti i te pōʻia e te haʻataere atoʻa i te faʻataeraʻa i te māʻa e vai ra i roto i te vairaʻa māʻa, tē faʻaʻohipa nei vetahi e ʻaita hoʻi e maʻi poria tō rātou. Nō teie taiete e poroʻi nei te rāʻau Ozempic i te ara, ʻōpere atu ai i roto i te mau fare hoʻoraʻa rāʻau nō te fenua nei, ʻua maraʻa te aniraʻa. Maraʻa noa atu ra te faʻaueraʻa a te taote nō te faʻaʻohipa i te Ozempic te mau matahiti atoʻa, e i teie mahana tē hoʻo nei mātou 100 tiʻahapa ʻāfata rāʻau i te mau ʻāvaʻe, hōʻē teie o te mau rāʻau maitaʻi roa. Nā te faʻatereraʻa nō te ea e hōroʻa i te parau faʻatiʻa nō te tāpiʻi i teie rāʻau. Tītauhia e haere fārerei i te taote nō te fānaʻo i teie rāʻau, hoʻohia 12 tae atu i te 36 tauatini farāne, nō te hōʻē roaraʻa, hōʻē ʻāvaʻe te maoro. E mea ataata atoʻa, mai te peu eʻita e ʻāpeʻehia e te taote. Nō te mea, e haʻamarū ʻoia i te haereraʻa o te māʻa i roto i te vairaʻa māʻa, e faʻatūmau te noaʻa mai. E maʻi fifi roa te reira, e haʻafifi atoʻa teie rāʻau i te ara paʻia. E nō te mea hoʻi, e haʻuti atoʻa teie rāʻau i niʻa i te roro, nō te faʻaitiraʻa i te ʻamuraʻa i te māʻa, nehenehe tāna e faʻatupu i te mau manaʻo peʻapeʻa, hinaʻaro e onohi. Noa atu te mau tāfifiraʻa e riro i te tupu i niʻa i te ea, tē vai ra vetahi ʻo tei tāmata e hoʻo mai i teie rāʻau nō te haʻapararei ia rātou. Te rahiraʻa o tāʻu mau maʻi e feiā maʻi ʻōmaha tihotā, ʻa hiʻopoʻa tāmauhia rātou i tā rātou mau taote. Te tahi mau aniraʻa nō te mau rātere i tae mai nei iō tātou, e nō te mea e rāʻau teie, tītauhia te faʻaueraʻa a te taote, mai te peu ʻaita, eʻita e hōroʻahia te rāʻau. Nō reira, ʻaita atu e poroʻi, ʻa ara i te faʻaʻohiparaʻa i teie rāʻau, nō te pāruru i tō ʻoutou ea, e mai te peu noa atu tē hinaʻaro ra ʻoutou e haʻapararei, mea ʻōhie roa, ʻa tārani te tāmaʻa, e ʻa faʻaʻetaʻeta i tō ʻoutou tino. I te pae noa nō te ea i te fenua Farāni, e hepetoma teie faʻataʻahia nō te tūramaraʻa i te taʻata i niʻa i te faufaʻa o te māpē. I te fenua nei, ʻua faʻanaho atoʻa te tāʻatiraʻa ʻāpē i tāna mahana haʻamāramaramaraʻa i teie poʻipoʻi nei i te fare ʻoire nō Punaʻauia, inaha iō tātou nei e tāpaʻohia e 600 taʻata tei roʻohia i te maʻi māpē, te mau pūʻohuraʻa mātāihoraʻa e Laure Philibert. Les reins, c'est ce qui va nous permettre de nettoyer ton corps. Et donc, c'est vital. Te faitoraʻa i te naʻiraʻa toto e te tihotā hoʻi i roto i te toto. Nā rāua e faʻaʻite mai te vairaʻa o te ea o te taʻata, e ʻia ʻore tōna māpē ʻia fifi, tā teie feiā e haere mai e hiʻo. Faʻaiti i te mea, te miti popaʻa, nō te mea, Nā te reira e faʻatupu e tension, e terā ia. E ʻia haʻapūai faʻahou te parau nō te faitoraʻa o te tension, e nō te mea, nā te reira e haʻaparuparu te māpē. ʻAe, tātou te parau mai, haʻapaʻo maitaʻi hoʻi ia te māʻa, e si nehenehe e sport, ā. Mea faufaʻa roa tō tātou māpē, nō te mea e nāna tītiʻa ra tā tātou tihota, ā. E faufaʻa haʻapaʻo maitaʻi, ʻae, parce que e fifi noa hia tō tātou māpē, e fifi ia tō tātou tino, ā. Mau hiʻopoʻaraʻa tāmoni ʻore teie e ravehia e te taote Wong Fat e tōna mau rima tauturu. Te tuhaʻa te māpē o te tītiʻaraʻa ia. Te tumu ia o te mahana nō te ea o te māpē. Un patient sur trois, en fait, qui... ʻOhie roa te tātararaʻa, hōʻē maʻi i niʻa i te toru e ʻōmaha tihota tōna, e hōʻē maʻi i niʻa i te pae taʻata, e naʻiraʻa toto tōna, pāpū maitaʻi, e maʻi māpē tōna, ʻaita rā ʻoia i ʻite, e ʻia ʻite hoʻi ʻoia, ʻua taere roa, eʻita te māpē e ora faʻahou. Avoir des symptômes, c'est trop tard. Le rein ne peut pas guérir. Faʻatano i te māʻa, te miti papaʻa, te tihota, e te faʻahutihuti atoʻa i te tino, te rāveʻa ʻia maitaʻi te ea o te taʻata. E teie parau poto nā tātou i teie pae avatea, ʻua rave ʻinohia te faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taravao i te hōʻē taʻata nō rāpae roa mai, ʻua tae roa i te ʻuʻumi iāna, tūpaʻipaʻihia, ʻua ʻāfaʻi-rū-hia ʻoia i te fare maʻi, ʻāreʻa nō te taʻata tei rave ʻino iāna, ʻua roaʻa iāna i te horo maoti i te tauturu o vetahi mau rave ʻohipa nō te fare haʻapiʻiraʻa. Nō teie rā taime ʻua tuʻuhia te hororaʻa, te hōʻē hororaʻa ʻa tīaʻi noa atu ai, e ʻia ʻitehia mai teie taʻata e te mau mūtaʻi e farāni. Mai Taravao, hoʻi roa mai tātou i Punaʻauia iāna, faʻahiti mai ra tātou i teie ʻōpuaraʻa, topahia te iʻoa Te Papa ʻAiparau, e te reira amohia mai e te tāʻatiraʻa reo UPF. Rāveʻa nō te faʻaoraora i te reo Tahiti, tae noa atu i te mau reo māʻohi, nā roto ānei i te raveraʻa i te ʻōroʻa nō te ʻava, te ʻāparauraʻa nā roto i te reo, mau rāveʻa anaʻe teie e ʻia vaivai noa te reo i roto i te mau piahi nō te tuatoru. E nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou iā Ihirau Piton, te peretiteni nō te tāʻatiraʻa reo UPF. Ihirau, ʻia ora na. ʻIa ora na, Matutei. Tāʻu uiraʻa mātāmua iā ʻoe e peretiteni, Te Papa ʻAiparau, nō te aha teie iʻoa? ʻUa hōroʻa te hōʻē mero nō te tāʻatiraʻa i teie iʻoa, ʻa tahi tē vai ra te taʻo papa, nō te niu o tō mātou mau fārereiraʻa, e nō te pitiraʻa o te taʻo, tē vai ra te parau nō tō mātou ʻaiparau, e tē vai ra teie taʻo ʻai, nō te mea nā roto i te hiʻoraʻa o te māʻohi, e riro te parau e te haʻapiʻiraʻa ei māʻa nō te taʻata. Te piti o tāʻu uiraʻa, mea nāhea teie ʻōpuaraʻa i te fāraʻa mai i roto iā ʻoutou? ʻUa ʻite mātou te itiraʻa o te mau ʻōpuaraʻa i niʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, i niʻa i te parau o te hiroʻa e o te reo. Tē vai ra te mau ʻōpuaraʻa a te ʻāmaʻa reo, mea maitaʻi roa, terā rā, ʻaita te rahiraʻa o te mau piahi e ʻite i tēnā mau ʻōpuaraʻa. Iā ʻoutou e hiʻo tē paruparu ra te reo Tahiti i roto i te feiā ʻāpī, i roto i te mau piahi i te tuatoru? E piti huru, tē vai ra te tahi mau piahi tei haʻapaʻo ʻore i te reo, e tē vai atoʻa ra te tahi mau piahi tei parau maitaʻi i tō rātou mau reo. Terā rā, nō te rahiraʻa o te mau piahi, e mea paruparu iho ā te reo. E ʻite riʻi rātou, e parau iti tā rātou, e nehenehe rātou e faʻaʻohipa i tō rātou reo. E aha ia te fā o tā ʻoutou e tītau ra, Ihirau? Te fā ia tā mātou e hōroʻa i te hōʻē vāhi aupuru-hia nō te mau taʻata, nō te mau piahi, ʻia parau rātou i tō rātou reo. ʻO vai tē fānaʻo i teie papa ʻaiparau, e ʻere ʻūputa teie matara noa nō te mau piahi, ʻaore rā vetahi atoʻa mau taʻata e ō atoʻa i roto? E, i teie nei taime, e faʻaea na mātou nō te mau piahi. Terā rā, e hinaʻaro mātou e rave i te hōʻē faʻatiʻaraʻa nō te tītau manihini ia te mau taʻata atoʻa. Fārereiraʻa teie niu-atoʻa-hia i te parau nō te tāʻere māʻohi, ʻua ʻite atoʻa na tāua i teie hōhoʻa, te parau o te ʻava, teie mau ānei? E, ʻaita mātou e paraparau noa, nō te mea e rave te reo i te tahi mau hiroʻa, i te tahi mau peu tumu tā te māʻohi. E mai te peu e rave ʻoe i te reo, e rave atoʻa ʻoe i te huru o te peu māʻohi. Tāʻu uiraʻa hopeʻa, i tā ʻoe hiʻoraʻa, rāveʻa teie nō te ʻume mai i te mau piahi i niʻa i te parau o tō tāua reo? E, i tōʻu nei manaʻo, e nehenehe paʻi mātou e parauparau i te reo, e faʻaʻohipa i te reo. E aha e haʻamā nō tō ʻoe reo, e terā ia tō mātou fā nō te mau ʻaiparauraʻa, e hōroʻa i te tahi vāhi nō te mau piahi e faʻaʻohipa i te reo. Māuruuru maitaʻi Ihirau Pita nō teie nei mau haʻapāpūraʻa, tae noa atoʻa atu i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou mau tāpura ʻohipa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Homa, eʻita e ʻore ʻua ʻite ʻoutou i teie nā pēpē hurio ʻo Taʻo e ʻo Tiaporo, mātauhia nō tā rāua haʻuti i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, te tumu parau i tāpeʻahia mai nō teie matahiti, ʻoia maoti te mau hāmani ʻino raʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, fifi tei ʻūʻana noa ra, tei ʻūʻana noa atu ra i teie mahana. I teie poʻipoʻi nei ʻua tiʻa atu tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Rarahu Mahaʻa Chiang, tumu parau ra teie tātarahia mai e Juliano Tautu. Oh, mais il n'est pas lourd, mon tableau. Il est juste trop grand pour que je le porte toute seule. Teie te 19raʻa te matahiti tō teie nā pēpē hurio, Taʻo e ʻo Tiaporo, teretere noa raʻa e fārerei i te mau tamariʻi nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Terā rā, e ʻere noa nō te faʻaʻārearea, nō te taʻitaʻi atoʻa ra i te tahi mau poroʻi nō te faʻaitoito i te mau tamariʻi i roto i tō rātou tupuraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. I te matahiti i maʻiri, ʻua niu rāua i tā rāua mau poroʻi e te mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te fifi rau e faʻaruruhia ra e te mau tamariʻi i niʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi e te tahua natirara. I teie rā matahiti, ʻua tāpeʻa mai rāua i te parau nō te mau hāmani ʻino raʻa e te mau fifi rau e tupu ra i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. E tumu parau faufaʻa roa teie, nō te mea e rave rau te mau tamariʻi i roaʻahia i teie ʻohipa. E nā roto i teie faʻanahoraʻa, tē faʻaara ra rātou nā roto i te hōʻē hautiraʻa, nō te haʻareʻa i te mau tamariʻi, e nō te haʻamāramarama i te mau tamariʻi. Je remercie vraiment. Tē hinaʻaro ra vau e haʻamāuruuru ia Taʻo e ʻo Tiaporo nō teie haʻuti tā rāua i faʻaineine mai. Nō te mea teie anaʻe te rāveʻa nō te haʻamāramarama i te mau tamariʻi i niʻa i te parau nō te hāmani ʻino raʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. E nō te faʻahaʻamanaʻo atoʻa i te mau tamariʻi, tē vai ra te ʻohipa eʻita e nehenehe e fāriʻi, e tītauhia e parau. Faut réagir. Tae noa atu i te parau nō te hāmani ʻino raʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, te parau hoʻi nō te fifi i niʻa i te tahua natirara, ʻua haʻamāramarama atoʻahia te mau tamariʻi i niʻa i te parau nō te pārururaʻa i te āru tai mareva. Inaha, hōʻē atoʻa teie tumu parau faufaʻa roa i roto i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare. Mai te peu e mea maitaʻi te auraʻa i rotopū i te taʻata, tamariʻi ānei ʻaore rā taʻata paʻari, e mea faʻahepo atoʻahia e vai atoʻa terā auraʻa, ʻoe e te āru tai mareva. Mea ʻōhie atoʻa ia e faʻahiti te parau nō te tītiʻaraʻa, e te tiʻaʻauraʻa te parau nō te pehu, te faʻaitiraʻa te faʻaʻohiparaʻa i te pehu, te faʻaitiraʻa te faʻaʻohipa i te uira e te tāraniraʻa i te pape. Hé, coucou les copains ! Tē pāpū maoti te tauturu nō roto mai i te tahi mau taiete nō te fenua nei i manuia i teie faʻanahoraʻa a Taʻo e ʻo Tiaporo. Hau roa atu, e faʻanahoraʻa atoʻa teie haʻapurorohia i te mau mahana atoʻa, e te reira i tā ʻoutou ʻāfata teata, Tahiti Nui Télévision. Mai Pīraʻe, hoʻi faʻahou mai tātou i Punaʻauia, inaha ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa Tōroʻa Hōtēra te parepare i tāna faʻaʻiteʻiteraʻa uaina, ʻa tahi nei faʻanahoraʻa mai teie te huru ʻa faʻatupuhia ai i te fenua nei, hau i te 10 taiete hoʻo uaina tei tiʻa atu, rāveʻa nō te tūraʻi i te ʻite o tā tātou mau piahi, i roto ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa Naya Bennett e Désiré Teivao. Fāfā i te ʻū. Hoʻi. Fāfā i te ʻāminamina i niʻa noa i te arero. Nā tuhaʻa e toru teie tītauhia nō te tāmata i te hōʻē uaina. I te roaraʻa o teie faʻaʻiteʻiteraʻa uaina tā rātou i haʻamau, e ʻāpeʻe, e haʻamāramarama te mau piahi i te feiā i tāpapa teie faʻanahoraʻa. Il y a plein de gens qui Rave rahi taʻata e au i te uaina, ʻaita rā i ʻite maitaʻi nāhea e tāmata i te uaina. E tāmata ʻoia mātou, e arataʻi, haʻapiʻi ia rātou, e nāhea, e roaʻa i te mau piahi atoʻa i te tiʻaʻau i te hōʻē fare inuinuraʻa, faʻatāmata i te uaina, hoʻo i te uaina tano te hepu i te taʻata, tiʻaʻau i te hōʻē fare tāmāʻaraʻa hōroʻa te haʻapiʻipiʻiraʻa, rau tō rātou ʻite i teie mahana. Hyper complet, voilà. Piti matahiti te maoro o teie mau piahi i te haʻapiʻipiʻi-noa-raʻa i te mau raveraʻa atoʻa o te Tōroʻa Hōtēra. Nō vetahi ʻua riro teie mahana faʻaʻiteʻiteraʻa ei faʻaravaʻiraʻa ʻite nō te tītau i te hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa, nō vetahi e tuhaʻa haʻapiʻiraʻa teie tā rātou e hinaʻaro atu e tūraʻi. Il y en a certains qui... Vetahi tē tītau i te hōʻē parau tūʻite hau atu. Vetahi atoʻa tē haʻamata e ʻimi i te ʻohipa, i Pōrīnetia nei ʻaore rā i te ara. Tei ia mātou atu ra ïa i te faʻaitoito i te ʻimi i te ʻohipa. Du travail s'offre à nous. Lors de mon concours, j'ai... I roto i tāʻu tataʻuraʻa, e iva atoʻa ra tuhaʻa i faʻataʻahia, e te tuhaʻa tāʻu i au roa aʻe te parau ïa o te uaina. ʻUa haʻa vau i roto i te fare inuraʻa, fare tāmāʻaraʻa nō te faʻaravaʻi i te ʻite, e tūraʻi faʻahou vau. Encore plus. Nāhea e tāmata i te uaina, nāhea e faʻatūʻati te uaina i te māʻa, faʻatūʻati te uaina e te au o te taʻata, mau raveraʻa faufaʻa teie tā te mau piahi i haʻapiʻi, piri i te 10 o rātou tei faʻatae atu i tā rātou mau aniraʻa, nō te faʻaō atu i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nō Farāni nō te tītau i te parau tūʻite licence ʻihiʻite i te pae o te uaina. Vaiho roa tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, haʻafaufaʻa mai tātou i te parau nō te tūʻaro, e ʻite mai ʻoutou i teie tāpati e haere mai nei, e ʻāmui atu te mau māʻona pereʻoʻo taʻataʻahi VTT i te māhora nō te ʻāua faʻehau RSM i Māhina. Fārereiraʻa faʻatupuhia i te ʻāmuitahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi nō Pōrīnetia, e haʻamata i te hora 8:30 te piti, i te hora 10:30 tōna auraʻa, e putuputuraʻa rahi ʻia tae i taua mahana ra. Hau tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai i Faʻaʻā, ʻa tahi hepetoma i teie nei, te ʻiritiraʻahia te heiva nō te taurumi, topahia te iʻoa Te Ora, te Mana e te Nātura, faʻanahoraʻa tei faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa taurumi, peretitenihia e Joël Teihoariʻi, taʻa noa atu te parau nō te tāmaru i te māuiui o te tino, rāveʻa atoʻa teie nō te ʻōpere i te ʻite, ʻia rahi atu ā te feiā taurumi i te fenua nei. Jantino Rua e Liora Bunick te mau haʻapāpūraʻa. I niʻa i nā iva taʻata taurumi i ʻāmui mai i roto i teie nei heiva, e maha vahine e e pae tāne. 7 matahiti tō te maeva amoraʻa i teie nei tōroʻa taʻata taurumi, 32 noa tōna matahiti, e ʻere te mea ʻōhie nō te hutiraʻa mai te mau taʻata e hinaʻaro ʻia taurumihia rātou. Faufaʻa tumu hoʻi teie e tiʻa ʻia pāruruhia. Tāʻu e parau ra i niʻa iho tā mātou mau feiā haere mai nei, te māʻohi paʻi, te hiʻo roa paʻi te māʻohi. Mai te mea vaiiho tātou nā te popaʻā e haere mai. E haere mai te popaʻā, mai te mea ʻua ʻite te popaʻā e faufaʻa teie. Mai teie nei rā roto teie faʻanahoraʻa nō te parau nō te taurumi, tē vai ra paʻi te faʻaʻoromaʻi. Nō te haʻapiʻiraʻa hoʻi. Nō te mea, ʻaita nā ʻoe e haʻapiʻi, ʻaita ʻoe e tano haere niu, haere rapaʻau taʻata, mai te mea ʻaita ʻoe i ʻite. Mau parau taʻata Tahiti, e tītau rātou tiʻaturi, e. Be, taurumi tō e taʻata ʻao ke māuruuru maitaʻi. Tiʻa paʻi rātou e cobaye, nā te cobaye parau mea. Maman, il marche bien aussi. Tē vai ra tō te mana roto tōna rima. Nō reira, e ʻere te mea ʻohipa, comme on dit, haere pāpū, haere marū. Qui est plein, qui a des nœuds là par là. ʻUa rau te huru taurumiraʻa e ravehia ra i ʻō nei. Tei te huru o te taʻata e te faito o te māui i niʻa i te tino, ʻua ʻite-atoʻa-hia ra te tahi ʻūʻanaraʻa o te maʻi i te pae o te feruriraʻa. Iāʻu e haere na mai te taʻata, haere mai hoʻi rātou parau ē nō tō rātou māui, māui i te tua, māui i te ʻāvae pauroa. Tē vai atoʻa ra terā māui i roto i te feruriraʻa. Mai te mea ʻaita rātou tātara, ʻo rātou noa, nehenehe paʻi e faʻaforo atu mai te feruriraʻa ra, ʻaita te feruriraʻa e taui. Mai te mea ʻaita ʻōna hinaʻaro e taui. Mai te mea e taui ʻōna, ʻua tū nō māua, ʻua oti nā mai tāʻu tuhaʻa, ʻua oti tō ʻoe ia tāna. Ben, ça dépend au niveau des pressions déjà. Déjà, si la personne ʻA tahi roa, e faʻaʻoromaʻi. E faʻatano mātou i te faito taurumi i au i te taʻata i mua ia mātou, haʻapūai, ʻaore rā haʻamarū. Noa atu te māuiui e tāmata mātou i te haʻaparuparu i te uaua ʻetaʻeta i niʻa i te tua, eʻita rā e ravaʻi noa hōʻē mahana. Tītauhia e fārerei e toru aʻe taime. Il faut minimum trois séances. ʻIritihia i te 3 nō māti, e tāmau noa ā te heiva nō te taurumi, haere roa i te 22 nō māti i muri nei, ʻa ʻōpani roa atu ai. Te tahi atoʻa parau nā tātou, ʻua faʻaruʻe mai te hōʻē tino nō roto mai i te ʻohipa nō te heiva, mātauhia ʻoia i roto i te parau o tā tātou heiva i Tahiti, ʻoia ʻo Joseph Uʻura, tei faʻaruʻe mai i teie pae poʻipoʻi nei, nā niʻa i te iʻoa o te mau faʻatere, tae noa atu i te mau rave ʻohipa o tā tātou ʻāfata teata, tē faʻatae atu nei au i tō mātou nei tāpaʻo tāmāhanahana. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa te mea te veʻa reo farāni. Rautihia mai e Atena Milcam, nōʻu nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu e parau, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha.